Adi kita yana hit art studio ni Jason Casalino para mag-interview hitungod hiton iya panlantaw komo usa nga visual artist hit Borongan. Ha mga diri pa nakakakilala ha im, pwede ka ba namon makilala or pwede ka ba magpakilala? Ha mga diri pa nakilala ha akon, maupay nga adlaw ha iyo ngatanan. Hi ako hi Jason Casarino. Taga Tabunan ako, pero mostly adi ako ha Santa Fe. So, igin-anak ako nga masisiring ko nga may-ada ako na talaga talent ha art. Kasi at the first place pa la, daan ako mahilig ha pagdo-drawing. Until yana, asya la gihap, na-develop ko la talaga an akon hilig han pag-drawing. Until naging profession ko na hiya. Ano an mga advantage hit usa nga artist? So, advantage para ha akon hiton usa nga artist, it pagiging creative namon, ano. So, lamang kami ha pagiging creative. Ikaduha, kaya namon maka-appreciate hiton mga butang nga bisan ha iba nga tawo waray na hiton halaga nga butang. Pero kon hikami iton makita hiton nga butang, na-appreciate namon iton iya halaga. Ikatulo naman niya nga advantage hit pagiging artist, maliban ha pagiging creative ngan ha appreciation hiton mga butang dinhi nga diri kaya i-appreciate hit iba, iton kaya namon maging boses hiton kamingawan. Kaya namon maging boses hiton kamingawan, kaya namon i-advertise iton lugar without a business nga amon gin-create. Ngan kaya namon maging komonekta ngadto hiton mga agency, kon ano man nga mga agency it angay namon i-promote or konektahan, depende kon ano it amon karuyagon. Ano iton mga challenges dinhi ha Borongan komo usa nga pintor or artist? So, para ha akon, iton challenges dinhi ha Borongan bilang usa nga artist, may-ada niya, ika-category naton hiya into tulo nga category. So, it una dinhi nga amon problema, haros tanan nga mga artist dinhi ha Borongan, it amon reklamo, waray kasi dinhi art shop nga mapapalitan nim hin materyales hit im pagkikinahanglan. So, napipiritan kami kumadto pa ha Tacloban, Cebu, or even ha Manila para la namon mapalit iton materyales nga amon pagkikinahanglan. So, may-ada naman mapakiana, masiring nga may-ada man kasi online shop na yana. Ha online kasi, diri kasi available iton mga brand nga amon kaulangan. Pag ma-available man, masyadong gimamahali pag-aabot nit mga shipping fee kasi high valuable man iton hiya nga products. Kinahanglan talaga hiya mabayad ka hit shipping fee hidto mahal, may-ada niya mga charges kada usa nga product. So, mas gabay na la kami kumadto ha iba nga lugar. Pero mas maupay kunta kon magkakamay-ada dinhi hin tindahan ha Borongan nga quality nga mga art materials. Amo ito iton it amon. May-ada gad dinhi mga paralitan ha Borongan, pero iton mga baligya kasi dinhi, very low quality hiya, kumbaga, para ha amon. Low quality hiya nga brand, mga student brand it iya anhi, student quality, or tinatawag hiya nga mga tawag commercial nga brand. Diri man kasi namon pwede gamitan hin commercial brand it amon natikangan nga brand kay mahabubo it quality hiton artworks, mahabubo liwat iton iya value. Ikaduha dinhi nga problema is ito usa nga artist, it amon market area, diri kasi gaano dinhi na-appreciate pa iton art. Unlike ha Manila, kinahanglan pa talaga namon kumadto ha Manila para la may-ada maka-appreciate or makapag-support ha amon nga kaya nira paliton it amon value, it amon art. So dinhi, swertihay la dinhi ha Borongan or kuanay la hit, pulsohay la, kumbaga, kon ano it magiging matitigo nim it ira mga karuyag i-display it ira balay. Tapos in a low price pa hiya nga kuan, presyo, diri baga standard hiya nga price. Ikatulo naman is, pag-abot dinhi hit mga art kuan, mga art session, or halimbawa, Pag-abot magsi-set up kita hin art exhibit, kinahanglan pa namon dumuok ha politics. So, too much politics dinhi, palakasay ha politika. Ba, in terms of paghuram nim hiton venue, paghuram nim hiton support. So, diri pa talaga dinhi it art scene ha Borongan nakakapaglugaring hin kalugaringon la talaga dinhi nga art scene. Kailangan mo talaga pa hiya communicate ngadto hit government nga makakabulig in terms hit financials, in terms hit mga support nira. Ganun it nangyayari dinhi pag-abot hit art scene. Ano an nakikita nim nga pagbabag-o hit arts yana nga modern era? Ha ako nakikita nga mga pagbabag-o yana nga modern era hiton art scene, hiton pagsulod han, tikang han pagsulod hadton contemporary arts. When we say contemporary arts, amo ini hiya in art movement nga malaya na iton artist mag-create hin obra kun ano it iya karuyag buhaton. Unlike han classical era nga mahigpit, diri ka pwede maging classical artist kun di ka maaram han realistic. So, yana nga panahon, pag-abot hit contemporary arts, bisan ka di maaram ha realistic nga pamaagi, pwede ka na maging artist. Gawin nim kun paano nim i-express it imo feelings or it imo ideas or it imo thoughts ngada hiton canvas or kun hain pa man nga medium, usa ka na hit nga matatawag nga artist. Ikaduha nga nakakaapekto hit pagbabag-o iton pag-abot hiton technologies, times of technologies or pag-abot hiton mga AI. So, dako nga pagbabag-o kasi damo na iton mga artist nga nagamit hiton AI, pero diri naman maraot iton paggamit hiton AI, no? Iton maraot ha paggamit hiton AI, kun gagamiton hit tawo nga magpakaraot ha iya igkasi-tawo, amo it maraot. Pero kun gagamiton naton it AI para hikauupay, para hikauunlad hit aton pagiging artist, or pagiging literature, or pagiging musikero, nakakaupay hiya kun maupay iton aton igpapaangbit ha mga tawo. Bahala na iton mga tawo mag-criticize about hiton ngada. Kun artist kita, so, part it hiya hit pagiging creative naton ha yana nga panahon. I-accept ta na la it facts nga maabot talaga iton mga giniton nga bagay. Ano an im advice para hit mga aspiring artist ngan final messages dama para hit mga audience? Una, ano, ha ngatanan, karuyag ko kunta magpasalamat ha Ginoo kasi waray man iba nga naghatag ha aton hin kanya-kanya naton nga talento or panahon kun kailan kita nagiging kilala or kailan naton makakamit iton ka-develop hiton aton mga hilig. Ikaduha, ano, karuyag ko magpasalamat ha iyo ha mga nakapagkita hini kay tinagan ako niyo hin pagkakataon nga ma-feature or ma-interview. So, it akon naman magiging mensahe para ha iyo, ha iyo ngatanan, iton, kun ano man iton imo hilig or ano man iton imo ginbibinuhat or iton imo ba will hit imo kasingkasing, kun karuyag ba nim maging dancer, maging musician, maging singer, maging painter, or maging sculpturist, or maging literatures. Ayaw pagpapaapekto ha mga negative nga mga mababati nimo samtang nagtitikang ka pa la. Lugod himoa hira nga inspirasyon kasi itatak na la naton ha aton hunahuna nga maman-upay dayat ini aton ginbibinuhat, paghimo hin mga sugad hin pag-practice hini nga butang kaysa ha bisyo. Ha mata han usa nga artist nga sugad kan Jason, kikitaon ta nga hiya in inspirado, dedikado, ngan porsigido han iya pinili nga propesyon. Salamat han iyo pagkulang ngan pamati. Maupay nga adlaw ha iyo ngatanan.